patut. Panujon Sang Manumadi. Nika tungtunge pamekas patut. Panujon Sang Manu. Swastiastu. Titiang Ketut Aditya Putra, pinaka panyuluh basa Bali ring Désa Mambal, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Ring rahina mangkin, Anggara tanggal 25 Juni, warsa 2019, ngamargiang utawi nyarengin konservasi lontar sareng Dinas Kebudayaan Provinsi Bali ring jeronnyane Bapak Made Madra ring Désa Adat Semana, Désa Mambal, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Inggih, Bapak Made, sapunapi pangartin Bapak sajeroning pamargi indik konservasi lontar puniki menawi wénten sané jagi kabuatang majeng ring titiang pinaka panyuluh basa Bali, asapunika taler ring pemerintah, ring Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Inggih, Bapak Made, bisa. Rahajeng, Om Swastiastu. Inggih, Pak. Nah, majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Duaning indik pembersihan lontar niki sampun sida kamargiang saking Dinas Kabudayaan Provinsi Bali, sapunika taler saking Dinas Kabudayaan Kabupaten Badung. Titiang matur suksma pisan inggihan bantuan saking Ratu Ida Dané sinareng sami sané ngutsahayang bantuan puniki duaning prasida ngarep déwék titiang. Inggih, amun nika prasida atur titiang.